Merci de choisir Radio Horizon pour vous informer. Voici les titres du journal. Pour réussir l'autonomisation de leurs enfants, les parents doivent s'impliquer. La nouvelle société cotonnière du Togo est en campagne de sensibilisation des cotonculteurs dans la région maritime. Les agriculteurs se prennent en main juste à l'entame des dernières pluies. C'est le cas du groupement Isowe de Bolou Vavati. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, salut, merci. Voici le développement des titres du journal. Selon l'Organisation des Nations Unies en 2007, d'ici à 2050, les Africains vont être deux fois plus nombreux. Déjà en 2011, l'Afrique a dépassé le cap du milliard d'habitants. Le record du monde de la fécondité appartient au Niger avec plus de 7 enfants par femme. Parmi les 30 pays ayant le plus haut taux de natalité, on trouve 26 pays africains. Au Togo, 25,2% des filles de 20 à 29 ans se sont mariées avant l'âge de 18 ans et 8,1% des femmes de 20 à 49 ans se sont mariées avant l'âge de 15 ans. Sur 100 filles de 15 à 19 ans, environ 17 ont déjà donné naissance ou porté une grossesse. C'est une situation qui inquiète les acteurs de développement qui se mobilisent à travers des appuis techniques et financiers pour assurer aux jeunes filles leur autonomisation. Carrefour International est un organisme qui a pour mission d'aider au développement de la femme et des jeunes hommes pour les aider à sortir de la pauvreté ou trouver de l'autonomie. Pour Fernand Roy, agent de liaison pour Carrefour International, avec GF2D et leurs volontaires, les parents sont appelés à s'impliquer davantage dans l'autonomisation de leurs enfants. Je leur dis, ayez confiance dans vos enfants. Quand on regarde au nord, on fait pas de comparaison, mais on se dit, au nord, quand on a un petit garçon de 8 ans qui dit « Maman, je veux faire ça », on lui dit « Oui, c'est une bonne idée ». Ici, on lui donne une tape. J'exagère, mais vous voyez un peu ce que je veux dire. Et donc, il faut donner de la confiance aux enfants. Et la confiance ne s'acquiert qu'en leur faisant confiance. Et si mon petit garçon veut, ou ma petite fille veut faire quelque chose de spécial, un petit peu dangereux, c'est à moi de surveiller puis de dire oui, vas-y, grimpe là à l'échelle, il n'y a pas de problème, je suis là. Et non pas, non, tu ne peux pas grimper l'échelle, c'est dangereux. Et à tous les points de vue, là, je prends des exemples, un exemple banal, mais à tous les points de vue, il faut donner aux enfants cette confiance dans la vie. Donner aux enfants la volonté d'avoir leur propre entreprise. Mais ça ne commence pas à 19 ans quand ils sortent de l'université puis qu'ils conduisent un ZEM. J'en ai rencontré, j'ai dit, mais pourquoi tu conduis un ZEM? Ben, j'ai pas d'argent. Mais en fait, c'est qu'il n'a pas la volonté de le faire. Et si à 8 ans, à 7 ans, à 11 ans, à 14 ans, on leur donne cette volonté-là, ils vont le faire. Et quand ils sortiront de l'université, ils vont dire, bon, il n'y a pas de travail, mais moi, je vais en faire un. Je vais créer mon bureau de comptable, de dentiste ou de je sais pas quoi. Alors, les parents, et c'est à ce niveau-là qu'il faut qu'ils travaillent et on tente de les aider à cet égard-là. Fernand Roy, agent de liaison pour Carrefour International avec JF2D et leurs volontaires. Gotha Komi Nububo, inspecteur de l'enseignement secondaire, s'inscrit dans la même logique. Aujourd'hui, chaque parent doit pouvoir prendre la mesure du problème de la scolarisation de la jeune fille. Nous savons qu'il y a beaucoup de messages qui sont déjà allés à leur endroit et qui font que les parents, pour la plupart aujourd'hui, ont reconnu l'importance de scolariser sa fille et comme son garçon. Donc, dans ce sens-là, je pense que nous pouvons demander aux parents de rester dans la ligne et de continuer par valoriser leurs enfants filles en particulier. Parce qu'aujourd'hui, nous savons que ce que le garçon était capable de faire, la fille le fait et parfois même le fait mieux. Parce que quand nous regardons nos résultats scolaires, les hautes performances scolaires ne sont pas toujours obtenues par les garçons. La plupart du temps même, ce sont les filles qui occupent les hauts niveaux de moyenne. Et donc, je conseillerais les parents de maintenir le cap sur le courage, l'encouragement nécessaire à prodiguer à leurs enfants et tout le soutien nécessaire à leur donner pour qu'elles puissent continuer. Gotha Komi Nububo, inspecteur de l'enseignement secondaire à Tsévié. En ce 21e siècle, tous les pays du monde font la promotion de la jeune fille et de la femme en leur donnant le droit de jouir des mêmes chances et opportunités que les hommes. C'est en ce sens que nous devons investir dans nos enfants pour faire d'eux des leaders et garantir leur autonomisation. Radio Horizon à Tsévié sur 101.1. Cette semaine, la nouvelle société cotonnière du Togo est en campagne de sensibilisation des cotonculteurs dans la préfecture du Zio. La nouvelle société cotonnière du Togo a rendu visite aux cotonculteurs d'Ayagopé, Tovegan, Agbelouvé pour leur parler des différentes techniques à mettre en œuvre pour l'amélioration de la production du coton. À la suite des discussions, des solutions ont été également trouvées aux problèmes qui empêchent l'évolution de ce secteur dans notre milieu. Yosso Odabalo, président de la Fédération nationale des cotonculteurs du Togo. C'est un milieu de vrais producteurs du coton. Si on arrive à régler tous les petits problèmes qui viennent nuire le rendement, qui empêchent à ce que les gens gagnent ce qu'ils veulent, je crois que les gens sont vraiment mobilisés, vraiment déterminés pour la production du coton dans la zone Ayakopé. Yossor Odabalo, président de la Fédération nationale des cotonculteurs du Togo. Tassiba Nyamier est producteur de coton à Ayakopé. La NCT est en train de nous donner des prédications pour quand même produire plus et pouvoir faire des techniques, et ils nous ont tellement formés pour cette section pour qu'on puisse quand même produire plus. Donc, et je sais que après tout, nous allons produire plus que ce qu'on produit actuellement. Nous avons beaucoup de besoins parce que concernant l'engrais, c'est ça qui va nous faire fructifier. Avec les engrais, et comme on nous manque beaucoup les engrais, c'est ça qui nous fait le retard. Ce qui nous manque de plus, les engrais vivriers. C'est ça qui manque beaucoup avant les engrais cotonniers. Tassiba Nyamier, producteur de coton à Ayakopé. La nouvelle société cotonnière du Togo, NSCT, a poursuivi sa tournée ce jeudi dans d'autres localités du Zio avec la même ambition. La voix du Zio. Dans les villages du Zio, les agriculteurs se sont organisés en groupement. Les membres sont au nombre de 5, 10, 15, 20, 25 et évoluent selon les agglomérations qui forment leur village. Ils bénéficient le plus souvent de formations initiées par des techniciens agricoles de l'État et également des institutions privées. C'est le cas par exemple du groupement Esowe Abolouvavati, un village situé à près d'une dizaine de kilomètres à l'ouest de Tivier. Après les dernières pluies enregistrées ces derniers jours, le groupement Esowe se prend en main. Akpe Eli, président de la coopérative Esowe de Bolou Vavati. Cette année, nous avons bien commencé les travaux champêtres parce que chez nous, on a préparé le champ. On a fait tout ce qu'il faut, ce que l'homme doit faire pour attendre la pluie. Nous l'avons fait, mais seulement la date précise que nous avons, c'est toujours en avril. Mais cette année, nous avons vu qu'il y a un peu de rature au niveau de la pluie. Sinon, chez nous, on a commencé bien et nous souhaitons à Dieu qui va nous aider pour continuer aussi dans la paix. Nous avons programmé le maïs, les haricots, les petits haricots que nous faisons, nous appelons les niébés rouges là. Chacun va faire ça. Les maniocs, nous avons aussi les ananas que nous avons programmés dans nos clôtures cette année. La plantation, parce que nous savons que maintenant il ne pleut pas parce que nous avons détruit toute la forêt et nous demandons à tout le monde qui sont dans la coopérative que chacun fasse un effort pour faire la plantation. Et que au même moment, nous avons préparé aussi chez nous, si nous faisons champignons. Champignons qui aident, qui est un produit très bon dans nos aliments. Nous avons préparé ça aussi. Nous avons préparé beaucoup de choses, les légumes, les aubergines, le piment, je ne peux tout citer. Et il y a tout chez nous. Akpe Eli, président de la coopérative Esowe de Bolou Vavati. Il y a tout chez eux, il y a tout dans les villages, et il y a tout chez nous, comme le haricot, le maïs, mais aussi le reggae que nous célébrons ce 11 mai à travers l'icône Bob Marley. 36 ans après sa mort, le chanteur est toujours d'actualité et marque les générations. Brain Washing, Buffalo Soldier, No Man No Cry, Kaya, Small Axe et Get Up Stand Up sont quelques-unes des chansons de Bob Marley. Je vous propose d'écouter un extrait de sa chanson Africa Unite. Africa Unite, 'cause we're moving right out of Babylon, and we're going to our father's land. Yeah. How good and how pleasant it would be before God and man. Yeah. Afrique, unis-toi, car nous déménageons droit de Babylone pour aller vers la terre de nos pères, que c'était bon et plaisant. avant Dieu et l'homme, de voir l'unification de tous les Africains, comme cela a déjà été fait. Nous sommes les enfants du Rastaman, nous sommes les enfants du Haïgaman. Afrique, unis-toi, car les enfants veulent rentrer à la maison. Afrique, unis-toi, car nous déménageons droit de Babylone pour aller vers la terre de notre père. Africa Unite Bob Marley. Je vous rappelle que Bob Marley, né Robert Nesta Marley, est né le 6 février 1945 à Nine Miles et mort le 11 mai 1981 à Miami, est un auteur, compositeur, interprète, chanteur et musicien jamaïcain. C'est la fin de ce journal. Toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Victor Tobé, réalisation Charlotte Tomfaya et Gaëtan Amouzou. Le rappel des titres. Pour réussir l'autonomisation de leurs enfants, les parents doivent s'impliquer. La nouvelle société cotonnière du Togo est en campagne de sensibilisation des cotonculteurs dans la région maritime. Les agriculteurs se prennent en main juste à l'entame des dernières pluies. C'est le cas du groupement Issowe de Bolo Vavati. Et nous nous séparons avec cette citation: face à toute situation, gardez votre calme et restez positif dans la vie. Très bonne suite de nos programmes. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook TV Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, La Voix du Zio. Radio Horizon, du Zio, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola nyuiwo, aƒetɔwo kple aƒenɔwo, míedo gbe na mi eye míede akpe na mi be miegale to dzi na míaƒe wɔnawo. Ke egadze mía ŋu be míanɔ du ase dukɔmenyadzɔdzɔwo. Ameɖivlo Sylvain le wo gblɔm eye Charlotte Onfire kple Gaëtan Amuzu wole mɔɖaŋudɔwɔƒea. Míase nyatakakawo. Ziɔ nutome suku habɔbɔ menɔlawo le gome kpɔm le GFDD ƒe ŋkeke ene tutuɖo aɖe me. NSCT ɖetigble dɔwɔƒea ƒe numeɖeɖe tsaɖiɖi wɔnawo kplɔ wo yi Ayakɔƒe le Agbeluʋɔe nutoa me. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. GFDD hatsotsoa ƒe agbonuglãwo de ŋkeke ene tutuɖo aɖe tome na Ziɔ nutome suku habɔbɔ menɔlawo le Hotel Melissa le Tsievie. Tutuɖo sia si dze egɔme ɣleti atɔ̃ dame ƒe ŋkeke ewo eye wòawu nu ŋkeke wuietɔ̃a gbea ƒe taɖodzinu enye suku habɔbɔ menɔla siawo hehe ɖe ŋuɖoɖo nyuie didi na kuxi vovovowo ku ɖe sɔhɛwo vevietɔ ɖetugbiviwo le funyawɔwɔ, dzena, gbɔdɔdɔ dɔxɔleameŋuwo, kplɔlanyenye kple dzesidede wo ɖokuiwo ale be woƒe ŋkɔgbedede le sukunyawo me na aɖe ɖe go nyuie. Aƒenɔ Akpama Mawuse, GFDD hatsotsoa ƒe akametiwo dometɔ ɖeka, eɖe nu me. Míekpɔ be nyɔnuwoa womete ŋu le ŋgɔ le sukudede be nyawo me o eye nene be enua eɖo ŋusẽ ɖo nyɔnu be edɔkpɔkpɔ dzi le etsɔme, nyɔnu be eɖokuisinɔnɔ. Egbea dziɖuɖua ewɔe ɖo ɖe be suku gɔmedzedzea enyi fata, ame sia ame la te yi fã vɔa nyɔnuwoa womete ŋu le ŋgɔ le sukulu be enyawo me o. Wola kpɔ be tugbedze la tɔ sukulu dzi kaka ne va ɖo teƒe ɖe kpoa, ela be esu nenea, ela be kpla dɔ alo ela ya suxoe. Ena be gbea nyɔnu ŋkutɔwo mle mía si si be ɖeke be dzia nene le Togo. Ena be gbea ne mi la kpɔ edɔ gãgãwo nua nusuwo mi la kpɔ. Nyɔnu kui ɖeka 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 ɖewo le me vɔa nyɔnuwo mebɔ ɖe ko. Kpoa mi kpɔ be ne mi dzi be esua nyɔnuwo ne nɔ edunyagblɔxɔwo nu, woanɔ dunyagblɔxɔ me, woanɔ míabe dziɖuɖua me. Nyɔnuwo nɔ ŋkuta be dɔwɔƒewo mea, ele veve ɖe be míawɔ dɔ so ɖetugbiviwo dzi ne míado ŋusẽ ɖetugbiviwo bena woate ŋu ayi sukulu. Nene be nua eye kplɔ mí ye míva le wɔ ɖoɖo ke mí le wɔ egbea. Aƒenɔ Akpamamawuse gaɖe nu me ku ɖe enu vovovo siwo ŋu woahe sɔhɛ siawo ɖo. Enu ke mi le dza fiɔ̃woa, ela ku ɖo leke ye wola teŋ lé be na woa ɖokoe kaka ye wola teŋ yi sukulu. Eya tɔ woazu enu ke wola teŋ woazua. Ɖoa mi kpɔ be enu geɖewo dzɔna ke nana be tugbedzewo meteŋ le sukulu o. Tutugbã enyi efufɔfɔ. Ke woa tutudo ke mi dza na woe ela ƒoŋ ƒo ku ɖo nene be efufɔfɔ le sukulu gbã dzi be nyawo ŋuti. Eye ame kewo dza wɔ tutuɖo egbea, wola te va trɔ wɔ enyakaka le woa tɔwo dome ku ɖo nene be nua ŋuti. Enu ɖe le fifi wole yɔ be leadership, egɔme be woafiɔ nyɔnuwo ɖe ke wola te ŋu vlu le woa ɖokui me eye ŋkɔgbe be nukpɔkpɔ la nɔ woa si, woadi be egbea ŋdi mazu ɖeke eye wola do ŋusẽ wo ɖokui kaka be enu ke wodzi be yewoava zua, woate ŋu azu nene be nuwo. Mi la wɔ nufiafia ku ɖo dzenawo ŋuti, mi la wɔ nufiafia ku ɖo funyafunya wɔwɔ nyɔnu ŋuti. Elabe le sukuluwo alo sukulumɔdziwo kudo míabe eƒomewo mea, funyafunya be nyawo tsã woyina edzi. Ena be gaɖome tsã tugbedzewo ŋutɔ va yina sukulu. Ne womɔ dze ŋutia, ne eva le dzɔa, wola nya leke wola zɔ azɔli alo akpe ɖo ame ke dzi nene be nua le dzɔ ɖoa. Esiae nye aƒenɔ akpa ma Mawuse GFDD hatsotsoa ƒe akametiwo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖe. NSCT Ɖetigbledɔwɔƒea ƒe agbonuglãwo ƒe numeɖeɖe tsaɖiɖi si wode tome le ɖetigble nutowo me le denyigba dzi kplɔ ƒugonutowo me tsaɖiha va ɖo Ayakɔƒe le Agbeluʋe nutoa me kuɖa ƒe ɣleti atɔ̃damea ƒe ŋkeke ewoa gbe afisie woɖe nume na Ayakɔƒe dukɔa ku ɖe ɖetigbledede ƒe ɖoɖowo ŋu le hena ŋusẽdodo le eƒe sia ƒe ɖetigbledede ŋu. Ʋuƒoƒo, dzidzɔkpɔkpɔ kple aseyetsotso mee Ayakɔƒe dukɔa xɔ NST ƒe agbonuglãwo le. Aƒetɔ Yosef Dabalo, Togo ɖetigbledelawo ƒe hatsotsoa ƒe zimenɔla, eɖe eƒe seselelãme kple nukpɔsusu ɖe go. Ke mi va ɖo Ayakɔpi be dua mea, kpɔ be amewo do go le gbɔgbɔsɔsɔ me eye edzi dzɔ ame sia ame. Wo la sentir be amewo ŋutɔa edzi edzi dzɔ wo be wo ne va ne woa se nya ke mi sɔ va. Mi va sentir be ame kewo le Ayakɔpi be ŋutɔa me le fiya, ame sia amea wo lɔ̃ deti dede be dɔ. Ame sia ame sɔ deti dede be enye woa be dɔ eye ame sia ame le dzi be deti dede be nya ne yi ŋkɔgbe. Míawo ŋutɔ míkpɔe meme ke míva le ƒo nuƒo kua leke ame sia ame bɔ nu yewo se míabe nya ke mísɔ va kple woabe susuwo kpata. Ame ɖe kpe ƒo nuƒo fafanya o, ame ɖe kpe sɔ dzre va o. Ame sia ame se míabe nuƒoƒoƒoa edo dzidzɔ na mí. Míkpɔ be enya ke mísɔ va mí kpata míse ne míanɔnɔ eye míle do gbe ɖa be edzidzadza tsa nenyo na mí ƒe ya me. Ke mígba kple NST be akametiwo míva fia, me menya be woatsa wola dze agbagba ne engrais wola va na wo kaba kudo enua herbicide kudo enuwo kpata ela va ne amewo la teŋ ada gble nyuiɖe ne woakpɔ rendement ke ehiã. Nya akpe ko mada na amesiame be wonelé be na nene elabena detidedea eɖena ahedede edua me. Wonelé be nɛ loo. Esiae nye Aƒetɔ Yosef Dabalo, Togo ɖetigbledelawo ƒe hatsotsoa ƒe zimenɔla ƒe numeɖeɖewo. Aƒetɔ Ayi Kɔmi, Groupement Ayakɔƒe ƒe zimenɔla, eƒo nu ɖe eƒe seselelãme, kuxi siwo doa go kple eƒe nukpɔsusu ɖe go. Ke wova mía gbɔ agododoa nyo ne mí. Nya ko wotsɔ va ne mía nya nyo ne mí vɔa kuxi ɖekae le nua me ne mí menyo ne mí oa ye nye ega ke wobɔ agba trɔ atu ne mí nye biefea. Me yi koe me me kɔ ne mí wo ne nya ko wogblɔ mí tsɔ agɔmedzedze ka mí do ɖo tia wogblɔ be ne mí angrea ne mí xɔe ɖe ega dzi ega ke wo woƒle le yevoa gbɔ mí xɔe ɖe edzi la be ga ɖe le wòagbɔ va tu ne mí vɔa menye bieve me ŋugbe ye wodo ne mí o. Vɔ wogbɔ woagblɔ bieve ne mí la ye me me mekɔ ne mí o. Evegoa ye nye be míame mɔ mɔ mɔa menyo ne mí o. Vɔa womeva dzra la mɔa ɖo kafi mídzra ɖetia dada míadzra ɖetia vɔ kaba woadzra mɔa ɖo. Etɔgoa ye nye be ɖetia me lɔlɔ le mía gbɔ kaba. Leke woawɔ woalɔ ɖetia dzo le mía gbɔ kaba, woada asi ɖetia woagblẽ ɖe bɔa me. Eʋua woava, ne eʋua va gbea, awɔ ŋkeke atɔ, ŋkeke ade hafi eʋua la va. Ta mí le biabia wɔ nɔ be woadze agbagba woatu magasin gã aɖe da ɖi. Game ne ʋua le vava kɔa, anɔ stock wɔ da ɖi nɔ. Game woa ŋutɔ woava nɔ lɔ le geke wowɔ stock ya ɖe da ɖo. Vɔ akɔ ɖetia gblẽ ɖe agbledelawo gbɔ ye ɖetia anɔ gbegblẽ kaba woava nɔ lɔma. Eye koe nye ɖetia me kuxi ne mí. Ena ɖetia mete le ŋgɔ yi gbe o. Ta ena mí de ku ɖe asi mí gbɔdzɔ le ɖetia ŋuti ɖo. Ɖetigbeblededea ega mele ɖetia ŋuti ne mí o. Geke míakpɔ ga leke akɔ da agblea. Angrais ma akpa dzia, angrais axɔ tsi sugbɔ. Ena ye mí mete le ŋgɔ yim o. Mí le wɔwɔ nɔ be ne woate ɖe le dzi ne mía. Wo ne mí da ɖetia fia ne da wui ŋutɔ ne hectare ɖeka dzia mí le za 95 000. Ye woaɖe ɖeɖe ega me nɔ vɔ ame kewo le ɖetia gbe ne mí tsã woatsã wole ga xɔm. Ena ne wɔ calcul le nua me kekeake kɔa akpɔ be ɖetigblededea ke ŋɖeke ŋgba le ɖetigblededea me kɔa ele ɖiɖim mí kpɔtɔ. Esia nye Aƒetɔ Ayi Kɔmi ƒe numeɖeɖewo. Suku ƒe nuwuwu dodokpɔ ɣeyiɣiwo le aƒe tum eye dzila aɖewo le ɖoɖo wɔm ɖe wo viwo ƒe dziɖuɖu kpɔkpɔ ŋu si wɔe be geɖewo xɔ repetiteur alo sukumegbenufialawo na ɖeviawo hena kpekpe ɖe wo ŋu. Ɖe sukumegbenusɔsrɔ̃ hiã godoo hena ɖeviwo ƒe dziɖuɖu kpɔkpɔa? Aƒetɔ Aflu Dodzi, titina sukunyawo gbɔ kpɔla le Tevie, eɖe nu me ku ɖe repetition alo suku megbenufiafia ŋu gblɔ be. Ne enyi be wola kpe ɖe ɖevi ɖe ŋutia, mate ŋu sɔ ame kpo be ne woakpe ɖe ɖevi ŋuti le axome o. Ame ke nya dɔa ŋuti ɖo kpekpe ɖe ŋuti ŋua, menyi be edɔ ke wowɔ le suklua, wola gba va trɔ wɔe le axome ye o. Mi gblɔ be repetiteur, repetiteur ɖa, menyi be ela gba trɔ tɔ suklu be nu ke wofiɔ ɖevia le suklua keke la gba trɔ wɔe o. Enu ye nyi kuxe na ɖevia ke wofiɔ nu ɖevia le suklu vɔa ɖe, ke ɖevia ŋuti si ɖi wo gɔmea, tsitsa la va ɖe egɔme nɛ. Mi la teŋ gblɔ be enu nyuie ɖe be nyi ne nyi be mi wɔe ɖe susu ɖe ŋuti ta, ne mu nyi be mi wɔe be amewo le wɔe kɔa, mia mia tsã mia xɔ tsitsa na mia be viwoa, ne mi wɔe ɖe kpekpe ɖe ŋuti ke tsitsa la na ɖevia ta le axomea, ma mia teŋ gblɔ be nu nyuie be nyi. Le Aƒetɔ Aflu ƒe numeɖeɖe nu la, menye ɖevia ƒe dziɖuɖu kpɔkpɔ kokokoe hiã le suku megbe nusɔsrɔ̃ me o. Titsa ke nya programme ke nya be dɔ nyuie ɖea, ne eva axomea edo ɖevia kpɔa, la kpɔ fi ye enuawo le sɛ̃ le nɛ, ebe la kpe ɖe ɖevia ŋuti le nɔnɔmewawo me. Titsa ke nya ebe doa, mu nyi be passage alo ɖevia la ɖu dzi kpoe nyi na nya o. Egɔme be na tutu ɖo ke mi na ɖevia nyi be enuɖe le ke woyɔna be bagage intellectuel, ɖevia ɖo la nyɛ keŋgbɔ ela yi xɔ bu me, enyi na fondation. Mu nyi be ɖevia la passe kpoe o. Vɔa ne titsa ɖewo va le wɔ nua la sɔ enu ke wodza ɖo le suklua va sɔ fiɔ ɖevia le axome, mu le wɔ dɔa nyuie ɖi o. Heku ɖe afɔku si le sukumegbenusɔsrɔ̃ ŋua, Aƒetɔ Aflu gblɔ be. Eye afɔku ke le mea nyi be ɖevia ne va yi sukuxɔ mea, ŋgba wɔna cukaɖa o. Ne tsitsa le fiɔ nu ɖeviwo nya la be o, suku tsitsa nye axometɔ la va wɔe nam alo ye ŋutɔ la trɔ va ɖe gɔme nam. Vɔa ne wo le nenea le yia la va trɔ zu kufiɔtɔ ɛ. Vɔa mi gba gblɔna be le primaire ŋutɔŋutɔa so xɔ ɖeka kaka va yi so xɔ tɔ̃a nu hiã répétiteur parce que nu ke wo le wɔ sukuxɔ mea esu normalement. Egbea mode ke to anyi be míaxɔ tsitsa na ɖeviwoa eye wɔna ye ya ne ƒea gbe kpe kpɔa amesiame tsitsa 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 la kpe ɖevi ŋuti la teŋ va aɖe nuɖe gɔme nɛ. Vɔa etrɔ be na gasiagame woanɔ dzi tsitsa na ɖeviwoa mi ma teŋ gblɔ be nu baɖa ye o. Vɔa nenyi be ɖevia tsã le conscient be tsitsa le kpe ɖe ye ŋuti nu dzi tsitsa la wɔ ɖo ɖo ye be teƒewoa ke woa nu nyuie ɖe be nyi. Esia nye Aƒetɔ Aflu Dodzi titina sukunyawo gbɔ kpɔla le Tsevie ƒe enumeɖeɖewo. Lãmesẽ ƒe dzidzemekpɔkpɔ nye ame sia ame ƒe didi vevie elabena ekpea ɖe ame ƒe ŋgɔgbedede, ƒome ƒe dedienɔnɔ, dututu kple zɔɖeɖe ŋu. Gake zi geɖe la, mía ŋutɔ míenyea futɔ na míaƒe lãmesẽmenɔnɔ to agbe aɖewo nɔnɔ, enu aɖewo ɖuɖu, nu aɖewo ŋudɔwɔwɔ abe aŋe rɔbawo le dziɖeɖi blibo me. Ɖe wònyo be míawɔ aŋe rɔbawo ŋudɔa? Eye ego ka mee míate ŋu awɔ wo ŋudɔ le hena míaƒe lãmesẽ dedienɔnɔ takpɔkpɔ? Aƒetɔ Adoku Denis, Togover hatsotso nɔɖokuisi ƒe akameti eɖe nu me gblɔ be. Le go yi me wòle be míazã ŋe rɔba nyuie ne megagblẽ le mía ŋu oa, woli. Eye eyiwo la gblẽ le mía ŋuti hã woli. Le go yiwo me míazã ŋɔ rɔba le wòaɖe vi na mí yi ke magblẽ nu le mía ŋuti oa, eye wonyi biɖeka kpetewo mígblɔna. Nu kawo míate ƒle le biɖeka, bieve kpete kple kpetewo me? Ne míyi asime wosa awu ne mía, ne míyi asime eye wosa míabe afɔkpa kple tɔwo mɔ woate gblẽ wo le biɖeka kpete me na mí. Vɔ yiwo mído dzesi ke le nu gblẽ le mía ŋuti gbogbotɔe nye míabe nuɖuɖuwo yiwo míeƒlena le asime. Ye woblana le biɖeka kpete me na mía alo bieve kpete me na mía medɔ mía dzi klɔa le míame lãmesẽnyawo me. Egbe ŋkeke fia la ame ɖewo le kɔŋ ɖa kple futufutu rɔba alo biɖeka kpeteawo le kɔŋ ɖa kple wo le dzo dzi mede mía dzi o. Míame ablowo wole wobla le rɔba kpete me fia le ɖe dzo dzi. Akpa yi kuxia ŋutɔ le gbogbotɔa ye nye ma. Ta fi míatɔ asi le vevietɔ ne dukɔ wòanya be rɔba enye nu agblẽ nu le mía ŋutia, azã le míaƒe nuɖuɖuwo me alo nyi tsinu kple tɔwo katã mea, enye nu agblẽ le míaƒe lãwo me. Le Aƒetɔ Adoku ƒe numeɖeɖe nu la, nuɖuɖu le aŋe rɔba me ate ŋu ahe dɔléle geɖewo ava ame dzi. Le lãmesẽ ƒe akpa dzi ne rɔba ŋuti dɔ míwɔna atsɔ nudzodzo, nuɖuɖu ye nye nudzodzo akɔ rɔba me aɖua, wonana mí edɔ ɖewo eye rɔbawoe ɖena dɔlékui mɔ dena nuɖuɖua me míɖuna eye megbea míame lãmetɔtɔ va trɔna nenem nu yi wotsɔ ɖe mía ŋu lãmea wozuna dɔléle ne mí le ego ka me. Fanya mísɔ nuɖuɖu dzodzo yi ke le mí ɖuɖu le rɔba mea, enana kansa. Rɔba yibɔa ye o, ʋea ye o, eyi kpo wosɔ nudzodzowo nudzodzo be nya de eme kɔa, etɔ ɖena nubu ɖe go. Woyɔe be trioxyde d'antimoine eye nyi kuxe yi ke dona go le ema me. Ne mí le nuɖuɖu nudzodzo ŋuti dɔ wɔm le rɔba mí ɖuɖu ma, egba nana mí intoxication. Eƒona ɖi mía míame lãwo me surtout míame akla. Ye akla medɔ ma nyuie mea, ate he va nɔ be diabète madzidzi le gbɔwò, tension madzidzi le gbɔwò. Ne míɖu nu ɖo le rɔba mea, ewɔna ga ɖe me be ne míayi nugodoa mí kpena fu, eva hena kuxe vovovowo vana, eva nyina abi geɖe vana alo dɔkavimedɔ. Fièvre typhoïde, dɔkaviŋɔŋɔmedɔ. Yi ɖo lia ne wò ŋutɔ kura le le dɔ wɔm akpɔ be eta dzi la kpena nɔ me atsɔ na nɔ ɣeyiɣi ɖo. Parce que ʋukɔwo me ʋu yi ke be nuɖuɖu le ɖu woa circuler normalement wa awɔe be wɔame tsia kpata akpena le ɖokuiwo me. Esiae nye Aƒetɔ Adoku Denis Togo Vert hatsotso nɔɖokuisia ƒe akameti ƒe numeɖeɖewo. Numeɖeɖe siawo dzie míase dukɔmenyadzɔdzɔwo ɖo na mi, ade akpe na mi ɖe miaƒe todzinɔnɔ ta. Ame ɖiƒlo si vẽ gblɔ wo eye Charlotte on Fire kple Gaëtan Muzu wowɔ mɔɖaŋudɔa. Eye míaɖo ŋku nyatakakawo dzi agblɔ be Zion Nutome Suku habɔbɔmenɔlawo le gome kpɔm le GF2D ƒe ŋkeke ene tutuɖo aɖe me. NSCT ɖetigbledɔwɔƒea ƒe numeɖeɖe tsaɖiɖi wɔnawoa kplɔ wo yi Ayakɔƒe le Agbeluʋe nutoa me. Míadzo le mia gbɔ kple lododo sia be, Avi gã fafa menana ɖatsi vɔna le tago me o. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Ke míegale mia kpem be mianɔ to dzi na míaƒe wɔnawo dzi.